Кьулан вацӀуз сел атана, муькъвер вири тухвайтӀани, и гьал акур чи дидейри рехи чӀарар чухвайтӀани, алим, шаир ватан такваз гъетерикай рахайтӀани, кхьей яцӀу ктабрай ваз агъзур гъалат жагъайтӀани, ви вилери кьатӀун тийиз дустни душман садайтӀани, дустари ви кӀвач эгъуьниз душманри ваз седайтӀани, амукьда зи халкь. Хажалатарал тӀуш хьана, дерт-гъамуна кайитӀани, хайи цавун тагъдай гъетер къванер хьана къвайитӀани, кьилиз физ чи мурадри рикӀиз азаб гайитӀани, чун къуватдай аватнамаз гьикьван пелеш хьайитӀани, вил акъудна Саидан хьиз, хирез кьелер цвайитӀани, амукьда зи халкь. Чи дагъларин агъуз тежер такабур кьил тикзамай кьван, кутан тийиз хайи, тахай, чна чаз чан рикӀзамай кьван, лекьрел элкъвез лезги хчи лув ахъайдай дем амай кьван, чи гетӀейра тугъ амай кьван, чи пӀекьейра жем амай кьван, чахъ кьуьгъуьрдиз вегьин патал сагъаб къуьлуьн тум амай кьван, чи хьрара цӀай амай кьван, чи чурмакьра гум амай кьван, амукьда зи халкь.